Bien-aimé, alors que cette journée touche à sa fin, prends un instant pour respirer profondément et t'arrêter. Le monde ralentit, le silence s'installe, et une nouvelle opportunité s'offre à toi, celle de remettre tout entre les mains de Dieu et de trouver un véritable repos. Nous vivons dans un monde rempli de préoccupations. Chaque jour, nos pensées sont envahies par des soucis. Les obligations professionnelles, les défis familiaux, les incertitudes du lendemain. Notre cœur se charge de poids invisibles et notre esprit ne cesse de tourner, cherchant des solutions, anticipant des problèmes, s'inquiétant de ce que nous ne pouvons pas contrôler. Mais ce soir, Dieu t'appelle à une autre approche. Il t'invite à déposer ses fardeaux avant de dormir. Imagine un voyageur qui porte un sac à dos rempli de pierres lourdes. Il marche toute la journée, fatigué, courbé sous le poids du fardeau, mais lorsqu'il arrive chez lui, il fait une chose essentielle. Il enlève son sac et se repose. Toi aussi, tu as porté des fardeaux aujourd'hui. Peut-être des préoccupations financières, des conflits non résolus, des décisions difficiles à prendre. Peut-être que tu ressens une fatigue intérieure, une anxiété que tu n'arrives pas à expliquer, mais Dieu te dit ce soir, ne dors pas avec ces fardeaux sur ton cœur, donne-les-moi. Pourquoi est-il si important de remettre nos soucis à Dieu avant de dormir? Parce que si nous ne le faisons pas, ces pensées nous suivent jusque dans notre sommeil. Nous dormons, mais notre âme reste agitée. Nous nous réveillons fatigués, comme si nous avions continué à lutter pendant la nuit. Le repos physique ne suffit pas, il faut aussi un repos intérieur, un repos spirituel. Dieu veut t'offrir ce repos ce soir. Il veut t'apaiser, calmer ton esprit, renouveler tes forces. Il veut te rappeler que tu n'es pas seul, que tu n'as pas à tout gérer par toi-même. Même lorsque tu dors, lui, il travaille, il prépare ton lendemain, il ouvre des portes, il trace un chemin là où il semble ne pas y en avoir. Ce soir, dans cette prière, nous allons faire un acte de foi puissant. Nous allons volontairement remettre tout entre les mains du Seigneur. Nous allons refuser de nous coucher avec l'inquiétude. Nous allons choisir de faire confiance. Nous allons déclarer que notre nuit sera sous la protection divine, que notre cœur sera rempli de paix et que demain matin, nous nous réveillerons renouvelés. Prends ce moment au sérieux. Mets de côté toute distraction. Recentre ton cœur et ouvre-toi à ce que Dieu veut faire en toi ce soir. Car ton Père céleste est là et il attend simplement que tu lui remettes tout pour qu'il puisse t'accorder un véritable repos. Seigneur Tout-Puissant, en cette soirée, je me tiens devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour cette journée que tu m'as accordée, pour chaque souffle de vie, pour chaque instant sous ton regard bienveillant. Père, alors que la nuit tombe, je viens déposer à tes pieds tout ce qui a pesé sur mon cœur aujourd'hui. Tu connais mes luttes, mes préoccupations, mes doutes et mes pensées cachées. Rien ne t'échappe, Seigneur. Tu vois mes combats visibles et invisibles, mes joies comme mes peines. Ce soir, je refuse de m'endormir avec le poids du stress, de l'angoisse et des soucis. Je choisis de te faire confiance, Seigneur. Seigneur, je remets tout entre tes mains. Je te donne mes inquiétudes. Toi seul as le contrôle sur mon avenir. Je te confie mes blessures. Guéris les douleurs de mon âme et de mon corps. Je dépose entre tes mains mes relations, mon travail, mes projets. Conduis-moi selon ta volonté. Seigneur, je te demande de purifier mon cœur avant que je ne me repose. S'il y a en moi de la peur, remplace-la par la foi. S'il y a du doute, remplis-moi de certitude en ton amour. S'il y a de l'amertume, transforme-la en paix et en pardon. Ce soir, Seigneur, je réclame ta paix. Une paix qui dépasse toute intelligence. Une paix qui chasse la peur. Une paix qui repose sur la certitude que tu es avec moi, que tu veilles sur moi. Seigneur, éloigne toute attaque de l'ennemi, toute oppression, tout cauchemar, toute pensée négative qui voudrait troubler mon sommeil. Je proclame que cette nuit sera sous ton ombre protectrice. Seigneur, je te prie aussi pour ma famille, pour tous ceux qui écoutent cette prière.
Que ta main les touche, qu'ils ressentent ta présence, qu'ils trouvent refuge en toi. Renouvelle nos forces, restaure nos âmes et prépare-nous pour une nouvelle journée remplie de ta grâce. Merci, Père, car je sais que tu es fidèle. Merci, car je peux me coucher en paix, sachant que tu es mon refuge, mon abri sûr, mon bouclier. Je t'élève, je t'adore, et je te rends toute la gloire. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie. Seigneur Tout-Puissant, mon Père Céleste, en cette nuit qui s'installe, je m'incline devant toi avec humilité et gratitude. Tu es le Dieu fidèle, celui qui ne dort ni ne sommeille, celui qui veille sur nous avec amour et bienveillance. Ce soir, je reconnais que tout vient de toi, que ma vie est entre tes mains, et que sans toi, je ne peux rien faire. Seigneur, je viens te remercier pour cette journée qui s'achève. Merci pour la force que tu m'as donnée, pour les bénédictions visibles et invisibles que tu as placées sur mon chemin. Même si tout n'a pas été parfait, même si j'ai traversé des moments difficiles, je crois que tu es à l'œuvre dans ma vie. Tu transformes chaque situation pour mon bien, même lorsque je ne le vois pas encore. Seigneur, en cette nuit, je veux déposer tous mes fardeaux à tes pieds. Les inquiétudes qui troublent mon cœur, je te les remets. Les luttes que je mène, je les dépose entre tes mains. Les questions sans réponse, je choisis de te les confier. Les blessures de mon âme, je te les livre pour que tu les guérisses. Seigneur, tu es mon refuge, mon bouclier, mon abri sûr. Ce soir, je me place sous ta divine protection. Que ton ombre me couvre, que ta présence remplisse mon cœur et mon esprit. Seigneur, je réclame ta paix, une paix qui surpasse toute compréhension, une paix qui chasse la peur, une paix qui éloigne toute angoisse. Seigneur, je te demande d'envahir mon cœur de sérénité, de calmer mes pensées agitées, de m'accorder un sommeil profond et réparateur. Que rien ne vienne troubler cette nuit, ni les cauchemars, ni les inquiétudes, ni les oppressions spirituelles. Seigneur, je te prie pour toutes les personnes qui écoutent cette prière. Toi seul connais leurs besoins, leurs douleurs, leurs attentes. Certains se battent contre des angoisses nocturnes, d'autres ressentent un vide intérieur, une solitude pesante. Viens les toucher ce soir, Seigneur. Remplis leur cœur de ton amour, réconforte ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont abattus. Seigneur, je te prie pour ma famille, pour mes proches, pour ceux que j'aime et même pour ceux qui me font du mal. Protège-les, bénis-les, attire-les à toi. Si quelqu'un traverse un moment difficile en ce moment, étends ta main puissante et apporte une solution. Seigneur, je déclare que cette nuit est sous ton autorité. Aucun esprit de peur, aucune oppression, aucune attaque de l'ennemi ne pourra m'atteindre. Je suis couvert par ton sang précieux. Les ténèbres n'ont aucun pouvoir sur moi, car tu es la lumière qui éclaire mon chemin. Ce soir, Seigneur, je choisis de te faire entièrement confiance. Je choisis de remettre entre tes mains tout ce que je ne peux pas contrôler. Je choisis d'entrer dans ton repos divin, car je sais que tu travailles pour moi, même lorsque je dors. Merci, mon Dieu, pour ton amour inépuisable. Merci pour ton souffle de vie. Merci pour ta protection divine. Je me couche dans la paix, car tu es avec moi. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, je veux avant tout te rendre grâce. Merci pour cette journée qui s'achève. Merci pour la vie que tu m'accordes encore en ce moment. Même si cette journée a été remplie de défis, même si des épreuves se sont dressées devant moi, je reconnais que ta main ne m'a jamais quitté. Tu m'as soutenu, tu m'as guidé, tu m'as protégé. Seigneur, ce soir, alors que je me prépare à m'endormir, je viens déposer tout mon fardeau entre tes mains. Toutes les inquiétudes, toutes les peurs, toutes les tensions que je ressens, je te les remets entièrement. Tu es le Dieu qui prend soin de moi. Tu es celui qui connaît tout de ma vie. Je refuse de laisser l'angoisse dominer mon esprit. Je refuse de m'endormir avec des pensées négatives ou des préoccupations. Ce soir, je choisis de te faire confiance, Seigneur. Seigneur, je te confie mon cœur et mon esprit.
Si mes pensées sont agitées, calme-les par ta paix. Si mon cœur est troublé, remplis-le de ton amour. Si je ressens de la fatigue, renouvelle mes forces. Si des blessures pèsent sur mon âme, viens les guérir. Seigneur, je te demande de me couvrir de ton manteau de protection. Dans cette nuit, je refuse toute attaque de l'ennemi, tout cauchemar, toute oppression spirituelle. Je suis sous ton autorité, sous ta grâce, et rien ne pourra troubler mon repos. Seigneur, je te prie aussi pour ma famille, pour mes proches, pour tous ceux qui me sont chers. Étends ta main sur eux, garde-les, protège-les. Si certains traversent des moments difficiles, Seigneur, sois leur secours. Si certains sont malades, Seigneur, guéris-les. Si certains sont dans la confusion, Seigneur, éclaire-les. Père, je te prie pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu connais leurs combats, leurs souffrances, leurs attentes. Ce soir, visite-les puissamment. Apporte-leur la paix, apporte-leur la consolation. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls. Toi, le Dieu fidèle, tu es avec nous tous, même au cœur de la nuit. Seigneur, alors que je vais me coucher, je déclare avec foi, cette nuit sera paisible, cette nuit sera bénie, cette nuit sera remplie de ta présence. Car tu es là, car tu veilles sur moi, car mon âme trouve refuge en toi. Merci, Seigneur, pour ton amour inépuisable. Merci pour ta fidélité. Merci pour ton repos divin. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de compassion, en cette nuit qui commence, je viens m'approcher de toi avec un cœur rempli de gratitude et d'humilité. Tu es le Dieu qui veille, le Dieu qui protège, le Dieu qui console. Ce soir, Seigneur, je ne prie pas seulement pour moi, mais je t'élève aussi toutes les personnes qui écoutent cette prière en ce moment. Père céleste, tu connais chacun d'eux par leur nom. Tu sais où ils sont, ce qu'ils traversent, ce qui pèse sur leur cœur. Il y a ceux qui sont fatigués, épuisés par les épreuves de la vie. Il y a ceux qui sont inquiets, qui ont du mal à voir une issue à leurs problèmes. Il y a ceux qui ressentent une solitude profonde, qui ont besoin de sentir ta présence. Seigneur, je te les remets tous. Que ton amour les enveloppe, que ta paix les inonde, que ta lumière éclaire leurs ténèbres. Seigneur, je prie pour ceux qui sont accablés par les soucis. Donne-leur le courage de te faire confiance, même quand tout semble incertain. Apprends-leur à remettre leur fardeau entre tes mains et à trouver le repos en toi. Remplis leur esprit de sérénité et chasse toute angoisse qui les empêche de dormir paisiblement. Seigneur, je prie pour ceux qui souffrent physiquement ou émotionnellement. Pose ta main puissante sur leur corps et apporte la guérison. Pense les blessures de leur cœur, restaure leur âme fatiguée. Remplis-les de ta force divine pour affronter un nouveau jour avec espoir. Seigneur, je prie pour ceux qui se sentent seuls, oubliés ou rejetés. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, que ton amour les entoure à chaque instant. Envoie sur leur chemin des personnes bienveillantes, des amis fidèles, des soutiens sincères. Brise les chaînes de l'isolement et remplis leur cœur de ta présence réconfortante. Seigneur, je prie pour ceux qui cherchent une direction, une réponse, un miracle. Parle-leur ce soir, donne-leur un signe, éclaire leur route. Montre-leur que tu es en contrôle, même quand tout semble incertain. Donne-leur la patience d'attendre ton temps parfait et la foi de croire que tu as un plan merveilleux pour eux. Seigneur, je proclame que cette nuit est sous ton autorité. Aucun esprit de peur, aucun trouble, aucune oppression ne pourra perturber le sommeil de ceux qui écoutent en cette prière. Je déclare que ta paix divine les enveloppe maintenant, que ton amour les réconforte et que ton esprit les fortifie. Seigneur, je te rends grâce, car je sais que tu es déjà à l'œuvre. Je proclame que cette nuit sera une nuit de repos, de restauration, de renouveau. Et demain, en se réveillant, chacun de nous ressentira encore ta présence et ton amour. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je prie et je déclare ces bénédictions. Seigneur Tout-Puissant, mon Père céleste, ce soir,
je viens devant toi avec humilité et foi. Tu es le Dieu souverain, le Créateur de toutes choses, le Maître des temps et des circonstances. Tu es celui qui connaît le début et la fin, celui qui voit au-delà de ce que nous pouvons comprendre. Seigneur, en cette heure bénie, je ne viens pas seulement pour moi, mais je me tiens devant toi pour intercéder en faveur de toutes les personnes qui écoutent cette prière en ce moment. Tu les connais un par un, Seigneur. Tu sais où ils sont, ce qu'ils vivent, ce qui remplit leur cœur en cet instant. Certains sont remplis de joie, d'autres sont accablés par des fardeaux trop lourds. Certains ont la paix, d'autres sont troublés par les épreuves de la vie. Seigneur, en cette nuit, je te remets chacune de ces vies. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent fatigués et découragés. Donne-leur la force dont ils ont besoin pour avancer. Fortifie-les intérieurement, renouvelle leur énergie et leur motivation. Remplis leur cœur d'espérance, qu'ils sachent que tu es avec eux et que tu les portes même lorsqu'ils ne le sentent pas. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont oppressés par l'inquiétude et la peur. Que ta paix surnaturelle envahisse leur esprit et chasse toute angoisse. Qu'ils trouvent en toi un refuge sûr, une protection divine contre toute attaque de l'ennemi. Aide-les à te faire confiance, même lorsqu'ils ne voient pas encore la solution. Seigneur, je te prie pour ceux qui souffrent dans leur corps. Étends ta main puissante et guéris toute douleur, toute maladie, toute infirmité. Que ton souffle de vie traverse leur être et restaure ce qui est brisé. Fortifie-les et donne-leur la patience dans l'attente de leur guérison. Seigneur, je te prie pour ceux qui souffrent dans leur cœur et leur âme. Viens consoler ceux qui pleurent, viens relever ceux qui sont abattus. Guéris les blessures profondes, les cicatrices du passé, les douleurs invisibles que personne ne voit. Remplace la tristesse par ta joie, remplace le désespoir par une nouvelle espérance. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont dans le doute et la confusion. Montre-leur le chemin à suivre, éclaire leur esprit. Donne-leur la sagesse de prendre les bonnes décisions, de marcher selon ta volonté. Brise toute incertitude et renouvelle leur foi en toi. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls et abandonnés. Rappelle-leur qu'ils ne sont jamais seuls, que tu es là, qu'ils comptent pour toi. Envoie des personnes bienveillantes sur leur route, des amis sincères, des frères et sœurs en Christ pour les entourer. Que ton amour vienne combler ce vide intérieur et leur donne la certitude d'être précieux à tes yeux. Seigneur, je te prie pour les familles. Protège chaque foyer, bénis chaque couple, fortifie chaque parent, garde chaque enfant. Apporte l'harmonie là où il y a des conflits, restaure les relations brisées. Mets ta paix dans les maisons, que ton amour règne dans chaque famille. Seigneur, je te prie pour tous ceux qui se sentent loin de toi. Touche leur cœur, attire-les à toi, rappelle-leur que ta grâce est toujours disponible. Restaure leur foi, donne-leur le désir de te chercher à nouveau. Fais-leur comprendre que peu importe leur passé, tu les accueilles toujours avec amour. Seigneur, je proclame que cette nuit est placée sous ton autorité. Aucune attaque de l'ennemi ne pourra atteindre ceux qui écoutent cette prière. Aucun cauchemar, aucune oppression, aucune pensée négative ne pourra troubler leur sommeil. Que ton ange campe autour d'eux, que ton sang précieux les couvre et les protège. Seigneur, je proclame une nuit paisible et bénie pour chacun d'eux. Que leur cœur soit rempli de ton amour et de ton réconfort. Que leur esprit trouve le repos et se décharge de toute anxiété. Que leur corps se régénère et qu'ils se réveillent demain avec une nouvelle force. Merci, Seigneur, car tu es fidèle. Merci, car tu es déjà à l'œuvre. Merci, car ton amour ne faillit jamais. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, je proclame ces bénédictions. Seigneur Tout-Puissant, en cette heure sainte, je viens devant toi avec un cœur rempli de gratitude et d'humilité. Je te rends gloire et honneur, car tu es le Dieu souverain, le Roi des rois, l'Éternel qui règne sur toutes choses. Tu es celui qui veille sur nous jour et nuit, qui connaît chaque battement de notre cœur, chaque pensée qui traverse notre esprit. Seigneur, en cette fin de journée,
Je te remets chaque personne qui écoute cette prière. Je ne connais pas leurs défis, leurs peines, leurs luttes, mais toi, tu les connais parfaitement. Tu vois leur joie et leur tristesse. Tu entends leurs soupirs. Tu sais ce qu'ils n'osent même pas exprimer. Seigneur, visite-les en cet instant. Descends dans leur maison, dans leur chambre, dans leur cœur. Remplis l'atmosphère de ta paix et de ta présence glorieuse. Seigneur, je te remets ceux qui sont fatigués, épuisés par les épreuves de la vie. Ceux qui, ce soir, se sentent submergés par le poids des responsabilités, des attentes, des échecs. Viens renouveler leurs forces. Apporte-leur un souffle nouveau, Seigneur. Montre-leur qu'ils ne sont pas seuls, que tu marches avec eux, même dans la vallée de l'ombre de la mort. Seigneur, je te confie ceux qui souffrent en silence, ceux qui portent des blessures intérieures, des peurs profondes, des douleurs qu'ils ne partagent avec personne. Viens les guérir. Sois le baume sur leur cœur, sois le consolateur dont ils ont besoin. Je prie pour ceux qui se sentent abandonnés, ceux qui ont l'impression que personne ne les comprend, que personne ne les écoute, que leur douleur est ignorée. Seigneur, prends-les dans tes bras ce soir. Rappelle-leur qu'ils sont précieux à tes yeux, qu'ils sont aimés d'un amour inconditionnel. Seigneur, éclaire ceux qui sont dans la confusion. Dirige ceux qui ne savent plus quel chemin prendre. Ouvre les yeux de ceux qui cherchent ta volonté, mais qui ont du mal à discerner ta voix. Seigneur, je prie aussi pour ceux qui sont oppressés par la peur et l'anxiété, ceux qui passent des nuits sans sommeil, tourmentés par des pensées négatives, par des incertitudes sur leur avenir. Ce soir, je déclare que toute peur disparaît, que ton Esprit Saint vienne les rassurer, qu'ils trouvent en toi un repos profond et une confiance inébranlable. Seigneur, en ce début de semaine et de mois, je te remets leurs projets, leurs rêves, leurs ambitions. Peut-être qu'ils commencent cette période avec des doutes, avec des défis à relever, avec des combats à mener. Mais tu es le Dieu qui ouvre les portes, qui fait un chemin là où il n'y en a pas. Seigneur, je proclame ta faveur sur leur vie, que les obstacles qui se dressent sur leur chemin soient brisés, que les opportunités qu'ils attendent s'ouvrent devant eux. Que toute limitation, toute barrière, tout blocage spirituel soit levé au nom de Jésus. Seigneur, je te remets leurs familles. Protège leurs enfants, bénis leur foyer, restaure les relations brisées, apporte l'unité là où il y a la division. Seigneur, sois le centre de leur vie, sois la lumière qui éclaire leur maison. Je prie également pour leur santé, que toute douleur, toute maladie, toute fatigue disparaissent, que leur corps soit restauré, que leur esprit soit rafraîchi, que leur âme soit remplie de ton amour et de ta joie. Merci, Seigneur, pour cette nuit que tu nous accordes. Merci pour la paix que tu mets dans nos cœurs. Merci pour les bénédictions que tu as déjà préparées pour cette semaine et ce mois. Nous ne nous coucherons pas avec l'inquiétude. Nous nous endormirons avec foi, avec confiance, avec la certitude que tu es à l'œuvre. Nous déclarons que ceux qui écoutent cette prière expérimenteront ta grâce et ta gloire dans les jours à venir. Que ton nom soit élevé, Seigneur. Nous te louons, nous t'adorons, nous te faisons entièrement confiance. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, en cette nuit bénie, nous venons nous tenir devant toi avec foi et humilité. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Ce soir, nous déposons entre tes mains cette nouvelle semaine qui commence. Nous consacrons ce nouveau mois à toi, Seigneur, afin que chaque jour soit dirigé par ton esprit. Seigneur, nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là, tu es devant nous, tu es notre guide et notre refuge. Seigneur, en cette nuit, beaucoup se couchent avec des inquiétudes, des fardeaux, des pensées qui troublent le cœur. Mais tu es le Dieu de paix, le Dieu qui calme les tempêtes. Nous déclarons que toute angoisse, toute peur, toute insécurité disparaît maintenant, au nom de Jésus. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de repos divin, un sommeil paisible sous ta protection. Seigneur,
nous déposons à tes pieds tout stress, toute inquiétude, tout poids du passé. Nous refusons de transporter nos fardeaux d'hier dans cette nouvelle semaine. Nous choisissons de te faire confiance, car tu es fidèle et tu prends soin de nous. Seigneur, alors que nous entrons dans une nouvelle semaine, nous refusons d'avancer seuls. Nous avons besoin de ta direction, de ta sagesse, de ta force. Dirige nos pas, éclaire nos décisions. Donne-nous l'intelligence spirituelle pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que chaque parole que nous prononcerons, chaque action que nous entreprendrons soit alignée à ta volonté. Seigneur, nous te demandons de nous donner un cœur obéissant, un esprit docile à ta voix. Nous voulons marcher selon tes voies et non selon nos propres pensées. Seigneur, nous te confions nos projets, nos aspirations, nos attentes pour cette semaine et ce mois. Toi seul peux ouvrir les portes que personne ne peut fermer. Si nous avons besoin d'un travail, place-nous au bon endroit. Si nous attendons une percée financière, manifeste-toi puissamment. Si nous avons besoin de guérison, Seigneur, touche nos corps et restaure notre santé. Si nous avons besoin de force, renouvelle-nous par ton esprit. Que les obstacles se lèvent, que les chaînes tombent, que les opportunités se présentent. Nous déclarons que cette semaine sera marquée par ta faveur et ta gloire. Seigneur, nous te remettons nos maisons, nos enfants, nos familles, nos proches. Place ta main puissante sur eux et couvre-les sous ton sang précieux. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucun esprit de destruction, de malheur ou d'accident ne nous atteindra. Notre famille est sous ta protection, Seigneur. Que nos demeures soient des lieux de paix, d'amour et de joie. Brise tout esprit de division, de confusion ou de discorde. Remplis nos cœurs de patience et de sagesse pour bâtir des relations solides et saines. Père, nous ne voulons pas simplement passer une semaine de plus, nous voulons grandir en toi. Nous voulons marcher dans une foi puissante, inébranlable, une foi qui déplace les montagnes. Seigneur, affermis nos pas dans ta parole. Remplis-nous d'un feu nouveau, d'un zèle renouvelé pour chercher ta face. Donne-nous une soif insatiable de ta présence, une faim de ta justice et un désir de te servir. Nous refusons de stagner spirituellement. Nous voulons avancer, progresser, aller plus loin avec toi. Seigneur, ce mois de mars ne sera pas un mois ordinaire. Nous déclarons que ce sera un mois de percées, de miracles, de victoires spirituelles et matérielles. Nous entrons dans ce mois avec assurance, avec joie, avec foi. Nous rejetons toute négativité, toute oppression, toute malédiction. Nous marchons dans ta lumière, car tu es notre Dieu et nous t'appartenons. Seigneur, nous voici, tels que nous sommes. Nous te remettons nos pensées, nos âmes, nos esprits, nos corps. Prends le contrôle total de nos vies. Que ta volonté s'accomplisse en nous, Seigneur. Que cette nuit soit un temps de rafraîchissement spirituel. Que ce mois soit un mois de témoignages glorieux. Nous te rendons toute la gloire, tout l'honneur, toute la louange, car toi seul es digne. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi en cette nuit sacrée, ce dernier moment du jour du Seigneur, pour te donner toute la gloire, tout l'honneur et toute la louange. Tu es notre Dieu, notre refuge, notre force, notre appui sûr en tout temps. Père éternel, nous nous prosternons devant toi avec reconnaissance. Tu nous as portés jusqu'à ce jour, tu nous as protégés, tu nous as soutenus. Ce soir, alors que nous nous apprêtons à entrer dans une nouvelle semaine et un nouveau mois, nous voulons remettre tout entre tes mains, car tu es le maître des temps et des circonstances. Seigneur, nous n'avons pas besoin de savoir ce que l'avenir nous réserve, car nous savons que c'est toi qui tiens notre avenir. Nous ne voulons pas entrer dans cette semaine avec inquiétude ou incertitude, mais avec foi et assurance, car tu es avec nous. Nous déclarons que nous ne marchons pas seuls, mais sous ta divine couverture. Seigneur, garde-nous et protège-nous. Seigneur, ce soir, nous venons sous la couverture de ton sang précieux. Nous nous cachons en toi.
nous nous réfugions sous tes ailes, car tu es notre protection suprême. Que tout danger, tout piège de l'ennemi, toute attaque du malin soit annulée au nom de Jésus. Que ta main puissante repose sur nous, sur nos familles, sur nos maisons. Que tout esprit de peur, d'accident, de maladie, de malheur soit détruit par ton feu, au nom de Jésus. Nous déclarons que nous dormirons en paix, sans crainte ni tourment. Nous proclamons que cette nuit est une nuit de sécurité divine, sous la garde des anges de l'Éternel. Seigneur, garde nos cœurs et nos pensées. Ne permets pas que l'inquiétude, le stress ou la confusion prennent le dessus. Ce soir, nous déposons toutes nos préoccupations, toutes nos peurs, toutes nos frustrations à tes pieds, car ta parole dit « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » 1 Pierre 5, verset 7. Nous refusons d'entrer dans une nouvelle semaine chargée du poids du passé. Nous nous libérons maintenant, au nom de Jésus. Que cette nuit soit bénie, que ton ange campe autour de nous, que ton esprit veille sur notre demeure, que ta présence nous enveloppe. Et lorsque nous nous réveillerons demain matin, que ce soit avec un cœur rempli de gratitude et une foi renouvelée. Merci Seigneur pour cette semaine que tu nous donnes. Merci pour les bénédictions que tu as déjà préparées. Merci pour la paix et la protection que tu nous accordes. Nous t'aimons Seigneur, nous t'exaltons et nous déclarons ta souveraineté sur ce mois et sur notre vie. Père éternel, nous venons humblement devant toi en cette fin de journée. Nous reconnaissons que tu es notre refuge, notre force et notre guide fidèle. Ce lundi soir, nous déposons devant toi toutes nos pensées, nos préoccupations, nos projets et nos attentes. Seigneur, nous commençons une nouvelle semaine et un nouveau mois. Nous refusons d'entrer dans ce temps avec crainte ou incertitude. Nous voulons avancer avec foi, sachant que tu es déjà à l'œuvre en notre faveur. Seigneur, en cette heure, nous venons chercher ton repos. Nous venons nous abandonner entre tes mains. Nous voulons que ta paix inonde nos cœurs et nos esprits. Seigneur, nous te remettons tout ce qui a pesé sur nous aujourd'hui. Les soucis, les doutes, les inquiétudes, nous les déposons à tes pieds. Nous savons que tu prends soin de nous, que rien ne t'échappe et que ton plan est parfait. Seigneur, que cette nuit soit un temps de guérison pour ceux qui sont fatigués, un temps de restauration pour ceux qui ont été blessés, un temps de renouveau pour ceux qui se sentent faibles. Seigneur, éclaire nos chemins dans cette nouvelle semaine. Dirige nos pas, protège-nous des pièges de l'ennemi et donne-nous la sagesse dans nos décisions. Remplis-nous d'assurance et de force pour affronter chaque jour avec courage. Seigneur, nous remettons nos familles, nos foyers, nos enfants, nos projets, nos finances, notre santé entre tes mains. Nous refusons d'être troublés par l'incertitude, car nous savons que tu es déjà en train d'ouvrir des portes et d'aplanir les sentiers devant nous. Nous proclamons que cette nuit sera paisible, que nos pensées ne seront pas tourmentées par l'anxiété, mais qu'elles seront remplies de ta paix parfaite. Merci Seigneur, car tu es notre refuge et notre force. Merci pour la protection que tu déploies autour de nous. Merci pour la victoire que tu nous accordes en Jésus-Christ. Nous déclarons que cette nouvelle semaine et ce nouveau mois seront remplis de ta grâce et de tes bénédictions. Seigneur Tout-Puissant, en cette heure de prière, je te rends grâce pour chaque personne qui écoute cette prière. Tu les connais par leur nom, tu connais leur cœur, leurs combats, leurs aspirations et leurs besoins les plus profonds. Aucun d'eux n'est oublié devant toi, et ce soir, je les place entre tes mains puissantes. Seigneur, en ce début de semaine et de mois, je te prie de visiter chacun d'eux d'une manière spéciale. Là où il y a de la fatigue, apporte la force. Là où il y a des doutes, remplis-les de foi. Là où il y a des inquiétudes, insuffle ta paix divine qui surpasse toute intelligence. Seigneur, renouvelle ceux qui se sentent faibles, relève ceux qui se sentent abattus, console ceux qui pleurent, redonne espoir à ceux qui doutent. Seigneur, je te remets toutes les personnes qui ce soir, avant de dormir, portent des fardeaux lourds. Que ce soit des préoccupations familiales, professionnelles, financières ou spirituelles, viens les soulager, qu'ils ressentent maintenant.
ton amour qui les enveloppe, ton esprit qui apaise leurs pensées et leur âme. Je prie pour ceux qui luttent contre l'anxiété et la peur. Seigneur, remplace chaque crainte par ta confiance et ta sérénité. Montre-leur qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils ne sont pas oubliés et que tu as un plan parfait pour eux. Je déclare sur leur vie une nuit paisible, un sommeil réparateur et une nouvelle force pour demain. Que cette semaine et ce mois qui commence soient sous ta direction. Ouvre les bonnes portes, éloigne les mauvaises influences et guide chacun d'eux sur le chemin de ta volonté parfaite. Merci Seigneur pour ta présence qui les accompagne. Merci pour tes bénédictions qui les suivent. Merci pour la victoire que tu leur donnes dans chaque domaine de leur vie. Je proclame que ceux qui écoutent cette prière recevront un témoignage puissant, que leur vie sera transformée et qu'ils avanceront avec assurance, car tu es avec eux. Que cette nuit soit bénie, que ton ange campe autour de nous, que ton esprit veille sur notre demeure, que ta présence nous enveloppe. Et lorsque nous nous réveillerons demain matin, que ce soit avec un cœur rempli de gratitude et une foi renouvelée. Merci Seigneur pour cette semaine que tu nous donnes. Merci pour les bénédictions que tu as déjà préparées. Merci pour la paix et la protection que tu nous accordes. Nous t'aimons Seigneur, nous t'exaltons et nous déclarons ta souveraineté sur ce mois et sur notre vie. Père éternel, nous venons humblement devant toi en cette fin de journée. Nous reconnaissons que tu es notre refuge, notre force et notre guide fidèle. Ce lundi soir, nous déposons devant toi toutes nos pensées, nos préoccupations, nos projets et nos attentes. Seigneur, nous commençons une nouvelle semaine et un nouveau mois. Nous refusons d'entrer dans ce temps avec crainte ou incertitude. Nous voulons avancer avec foi, sachant que tu es déjà à l'œuvre en notre faveur. Seigneur, en cette heure, nous venons chercher ton repos. Nous venons nous abandonner entre tes mains. Nous voulons que ta paix inonde nos cœurs et nos esprits. Seigneur, nous te remettons tout ce qui a pesé sur nous aujourd'hui. Les soucis, les doutes, les inquiétudes, nous les déposons à tes pieds. Nous savons que tu prends soin de nous, que rien ne t'échappe et que ton plan est parfait. Seigneur, que cette nuit soit un temps de guérison pour ceux qui sont fatigués, un temps de restauration pour ceux qui ont été blessés, un temps de renouveau pour ceux qui se sentent faibles. Seigneur, éclaire nos chemins dans cette nouvelle semaine. Dirige nos pas, protège-nous des pièges de l'ennemi et donne-nous la sagesse dans nos décisions. Remplis-nous d'assurance et de force pour affronter chaque jour avec courage. Seigneur, nous remettons nos familles, nos foyers, nos enfants, nos projets, nos finances, notre santé entre tes mains. Nous refusons d'être troublés par l'incertitude, car nous savons que tu es déjà en train d'ouvrir des portes et d'aplanir les sentiers devant nous. Nous proclamons que cette nuit sera paisible, que nos pensées ne seront pas tourmentées par l'anxiété, mais qu'elles seront remplies de ta paix parfaite. Merci Seigneur, car tu es notre refuge et notre force. Merci pour la protection que tu déploies autour de nous. Merci pour la victoire que tu nous accordes en Jésus-Christ. Nous déclarons que cette nouvelle semaine et ce nouveau mois seront remplis de ta grâce et de tes bénédictions. Ce soir, je proclame la liberté sur chaque personne tourmentée par des pensées négatives, par des cauchemars, par la peur de l'avenir. Seigneur, remplace l'anxiété par ta paix, le doute par ta certitude, la confusion par ta lumière. Pour ceux qui ont besoin de renouveau spirituel, Seigneur, certains t'ont connu, mais leur feu s'est affaibli, leur relation avec toi est devenue tiède, leurs prières sont devenues mécaniques, mais tu es le Dieu des nouveaux départs. Ce mois de mars, Seigneur, allume en eux un feu nouveau. Ravive leur passion pour ta présence, renouvelle leur soif de te chercher. Pour ceux qui ont besoin de guérison, Seigneur, je prie pour ceux qui souffrent dans leur corps, dans leur esprit, dans leur âme. Que ta main puissante descende sur eux maintenant. Que toute douleur disparaisse, que toute maladie soit vaincue, que toute oppression soit brisée au nom de Jésus. Seigneur,
je déclare que ce mois de mars ne sera pas un mois ordinaire pour ceux qui écoutent cette prière. Ce sera un mois de percée, un mois de transformation, un mois où leurs larmes se changeront en joie, où leurs prières recevront une réponse, où leur foi sera renouvelée. Seigneur, garde-les cette nuit, protège leurs pensées, couvre-les de ton amour et donne-leur un sommeil profond et réparateur. Nous déclarons ta bénédiction sur chaque personne qui entend cette prière et nous la scellons dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. En cette nuit bénie, nous venons humblement devant ton trône, sachant que tu es le Dieu vivant, celui qui entend, qui voit et qui agit. Rien ne t'échappe, Seigneur, et en cet instant, je t'apporte chaque personne qui entend ma voix. Tu les connais par leur nom, tu sais ce qu'ils traversent, tu connais leur joie comme leur douleur. Certains écoutent cette prière avec le cœur rempli d'espérance, d'autres avec un fardeau lourd à porter. Mais tu es le Dieu qui prend soin de chacun, et ce soir, je te prie de les toucher puissamment. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont fatigués. Certains sont épuisés par la vie, épuisés de lutter, de faire face aux mêmes combats, aux mêmes douleurs. Seigneur, renouvelle leur force comme celle de l'aigle. Redonne-leur le courage d'avancer, le souffle de vie dont ils ont besoin pour continuer. Seigneur, je te prie pour ceux qui pleurent en secret. Il y a des larmes qui coulent sans bruit, des blessures cachées que personne ne voit. Mais toi, tu es le Dieu qui sèche les larmes et qui panse les cœurs brisés. Viens consoler, viens guérir, viens restaurer les âmes fatiguées. Seigneur, je te prie pour ceux qui se sentent seuls. Certains écoutent cette prière dans l'isolement, avec un vide dans leur cœur. Ils se sentent oubliés, abandonnés, rejetés. Mais toi, Seigneur, tu n'abandonnes jamais tes enfants. Rappelle-leur ce soir qu'ils sont aimés, qu'ils sont précieux à tes yeux. Remplis leur cœur de ton amour, qu'ils ressentent ta présence comme jamais auparavant. Seigneur, je te prie pour ceux qui sont tourmentés, les pensées négatives, les peurs, l'angoisse, les cauchemars. Beaucoup sont oppressés par l'ennemi, par des doutes, par des voix qui leur disent qu'ils n'ont plus d'avenir. Mais au nom de Jésus, je déclare la liberté. Toute chaîne de peur est brisée, tout esprit d'oppression est chassé. Seigneur, remplace les ténèbres par ta lumière, remplace le tourment par ta paix. Seigneur, je te prie pour ceux qui ont besoin d'un miracle. Certains ont crié vers toi, ils attendent une réponse, ils ont besoin d'une porte ouverte, d'une intervention divine. Seigneur, tu es le Dieu des miracles. Manifeste ta gloire ce mois-ci. Que les témoignages jaillissent, que les impossibilités deviennent des réalités sous ton pouvoir. Seigneur, je te prie pour ceux qui t'ont perdu de vue. Il y a des cœurs qui se sont éloignés, des âmes qui ont perdu le feu de la prière, la soif de ta présence. Seigneur, rallume leur passion pour toi, fais-les revenir à la source, donne-leur un esprit nouveau, une faim renouvelée pour ta parole. Seigneur, je te prie pour leur nuit. Que cette nuit soit paisible, que chaque personne qui écoute cette prière dorme dans le repos divin, que toute angoisse soit remplacée par une paix surnaturelle. Enveloppe-les de ta présence, parle à leur cœur dans leurs rêves et renouvelle-les pendant leur sommeil. Seigneur, je proclame que ce mois de mars sera un mois de bénédiction, de percée et de renouveau spirituel pour chacun. Aucune arme forgée contre eux ne prospérera, aucun plan de l'ennemi ne s'accomplira. Ils marcheront dans la lumière, dans la paix et dans la victoire. Merci Seigneur, parce que tu es fidèle et que tu entends nos prières. Nous scellons cette prière dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, Père éternel, en cette nuit bénie, nous venons nous tenir devant toi avec foi et humilité. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien faire, mais avec toi, nous sommes plus que vainqueurs. Ce soir, nous déposons entre tes mains cette nouvelle semaine qui commence. Nous consacrons ce nouveau mois à toi, Seigneur, afin que chaque jour soit dirigé par ton esprit. Seigneur, nous ne savons pas ce que demain nous réserve, mais nous savons une chose. Tu es déjà là, tu es devant nous,
Tu es notre guide et notre refuge. Seigneur, en cette nuit, beaucoup se couchent avec des inquiétudes, des fardeaux, des pensées qui troublent le cœur. Mais tu es le Dieu de paix, le Dieu qui calme les tempêtes. Nous déclarons que toute angoisse, toute peur, toute insécurité disparaît maintenant, au nom de Jésus. Nous proclamons que cette nuit sera une nuit de repos divin, un sommeil paisible sous ta protection. Seigneur, nous déposons à tes pieds tout stress, toute inquiétude, tout poids du passé. Nous refusons de transporter nos fardeaux d'hier dans cette nouvelle semaine. Nous choisissons de te faire confiance, car tu es fidèle et tu prends soin de nous. Seigneur, alors que nous entrons dans une nouvelle semaine, nous refusons d'avancer seuls. Nous avons besoin de ta direction, de ta sagesse, de ta force. Dirige nos pas, éclaire nos décisions. Donne-nous l'intelligence spirituelle pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Que chaque parole que nous prononcerons, chaque action que nous entreprendrons soit alignée à ta volonté. Seigneur, nous te demandons de nous donner un cœur obéissant, un esprit docile à ta voix. Nous voulons marcher selon tes voies et non selon nos propres pensées. Seigneur, nous te confions nos projets, nos aspirations, nos attentes pour cette semaine et ce mois. Toi seul peux ouvrir les portes que personne ne peut fermer. Si nous avons besoin d'un travail, place-nous au bon endroit. Si nous attendons une percée financière, manifeste-toi puissamment. Si nous avons besoin de guérison, Seigneur, touche nos corps et restaure notre santé. Si nous avons besoin de force, renouvelle-nous par ton esprit. Que les obstacles se lèvent, que les chaînes tombent, que les opportunités se présentent. Nous déclarons que cette semaine sera marquée par ta faveur et ta gloire. Seigneur, nous te remettons nos maisons, nos enfants, nos familles, nos proches. Place ta main puissante sur eux et couvre-les sous ton sang précieux. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucun esprit de destruction, de malheur ou d'accident ne nous atteindra. Notre famille est sous ta protection, Seigneur. Que nos demeures soient des lieux de paix, d'amour et de joie. Brise tout esprit de division, de confusion ou de discorde. Remplis nos cœurs de patience et de sagesse pour bâtir des relations solides et saines. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, il fit ce vœu au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente où j'habite, je ne monterai pas sur le lit où je repose, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'aie trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en entendîmes parler à Ephrata, nous la trouvâmes dans les champs de Jar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'arche de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, leurs fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours. J'y habiterai, car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture, je rassasierai de pain ses indigents, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là j'élèverai la puissance de David, je préparerai une lampe à mon oint, revêtirai de honte ses ennemis, et sur lui brillera sa couronne. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple, et je célèbre ton nom, à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme.
Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours, n'abandonne pas les œuvres de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 15. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le au son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et avec des danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tous ceux qui respirent louent l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot.
Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17, prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris, prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ceux qui sortent de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèle à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voie des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers, mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil, protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent, ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique, lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur. Mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, l'encens de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains.
car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent, les fils de l'étranger sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 20, au chef des chantres. Psaume de David. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. L'Éternel exaucera tous tes vœux. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons. Psaume 21. Au chef des chantres. Psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Oh, comme ton secours le remplit d'allégresse. Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu par les bénédictions de ta grâce, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande à cause de ton secours. Tu places sur lui l'éclat et la magnificence. Tu le rends à jamais un objet de bénédiction. Tu le combles de joie devant ta face. Le roi se confie en l'Éternel, et, par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main trouvera tous tes ennemis, ta droite trouvera ceux qui te haïssent.
Tu les rendras telles qu'une fournaise ardente, le jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître leur postérité de la terre, et leur race du milieu des fils de l'homme. Ils ont projeté du mal contre toi, ils ont conçu de mauvais desseins, mais ils seront impuissants. Car tu leur feras tourner le dos, et avec ton arc tu tireras sur eux. Lève-toi, Éternel, avec ta force. Nous voulons chanter, célébrer ta puissance. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour et tu ne réponds pas, la nuit et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous,
ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusques à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusques à quand me cacheras-tu ta face? Jusques à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusques à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la guitite. Psaume de David. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu.
car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » ? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 19. Au chef des chantres. Psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre. Leurs accents vont aux extrémités du monde, où il a dressé une tente pour le soleil. Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ceux que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Reçois favorablement les paroles de ma bouche et les sentiments de mon cœur, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 12. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres. On a sur les lèvres des choses flatteuses. On parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle.
Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, 6 vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse, juge de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Psaume de David. À l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 5. Au chef des chantres, avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas, car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière.
Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne, monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste.